Taram Noxeri, Loinana, Senelasana, Nasitagasagaduriba, video se, Senelasana Takuting Lietana Tagasarpa, Tata Yoina, Maruiba, the Mitavani Matanga, Tagalopasingato, Madugi, Makata Koina, Fairen Ta, Lava Maramda, I get subscriber, I get viewers singna, Fairen Tagi Tagapiro, I don't Hibire, Fairen Tagi video se, Hansu, Yauguna delay Bene Adobo, Anoba, 2026 Koina. Fairen Thagi, a Muk Khangminasi Haidana, Tagasarapani Haidana Haijari. Video Sibi video quite plum Pusenelsana, Taram Noxeri, video si, being Taminasi. Watching Ta Lushila, Maramna, Fairen Tasu, Amulae, Fairen Tala, Kodagi, Akogi, Aying Busekara for a Naitarico, Kara, the Mitkimesha, Kara Lani, Asa Kalani, Aying Bukafare, Anayeka, Dum Parani Haksang, no I Naitarico, Fairen Thagi, Kungataruni Pandasa, Masi, Sarang, Santem, Apopa, Kurumba, Tai Haidana, anything as Aduna Sarang Lishang Temgi, Salai Malum the Sanba, Agasingna, Masam Saya Popo Kurumba, Pavoy, and Nathan Smite Tamzagiko. Adugaloina, Fairen Tagi, Aquina Kanjin Beaba, Madudi Saikaba, Tanaba, Tasimake, Lady Nasikum Matandam, Kaminase, a hand with the Tamzagaduriba, say Saikaba. Saikaba say, Tukimati of a woman in Haidana, I know the Mamang Mamandi Haidana Lae, Madudi, Haidibata Sida, Aquina Karigumba, Taba Amatoninba, Karigumba Asoba. Karikuma Mahitariba, I didn't got him a lake Haitagasu, a Havonumi, a Mayan Pumatamda, Zakabonumi, as he low way. Adagi, Yums Haba Hobadum Yai, Qua, Adugumba Haitare. Yums Haba Hobumatang say, in the Sumamang the Dum Haireko. Fairen Tajidum Saba the Hobuyare. Adu Adomadum Gitahigi Matumina, Kari from the Funde have dog, Matu Yang, Matunda, Saba Hobuyaga Tunico. Aduna, Yums Haba, Shigi Matangi Oinati, Akamba, Panji, Madum Tanaba Paiko. Have the Yumama Saba, have a sipunsi, Mutang Saba, or Yidoribani. Other Anirak Sabang, Nati Haina Ribani, Atuna, Saba, the Soba, Nambiok, the Haitarico. A hand but the Yingjanba, a hand but the Akangitanaba, Yamna Matotaiba. Aduna, Sabia, I do not sweet the Kanatokia de Hitare. I give Pum the Matungi later, Pumda, Pum Nepan, Mulibenekai, a Diginong Sha, kind of Yaridana Lin, kind of Sigumbuze, Sigumbo Pum the Pumboy Tagari Ya Deva. Adu Yagadaba, sometimes the Yen Gumba, Kagain Gahaniko. Chan Gumba, Sugum Maitar, Sugum Kara Lady Drako, Makoi Nipan, Marunda, Maria Maniapani, Maria Maniata, whatever. Other Matunginaitar, Sahigina, a Punsigi, Sahigi, Pumatam da, Pum Singe, my ampito, Levene, Ado, Pum Dugimatungina, a Yum Sabia Viataba, have a curly habanico. Other Pirate Taguenadi, Saba, Hoviare, Habanico, Pum Ayava Kanguna, Pirate Tadum, Hovia Hetarico. Adoni, Ado, Saikabi Matango, in the Tamzaribusa, Saikab say, Angangi Lari. Tamba Kopa Hova, said the Yampaigo. This is a Pahova, Sugum Seka, when we can be Kanaguma, Birum in Pia Manam Haxe, Anga Unagadore, Anga Unabasita doctor and Mitare, the Misse Hata, Sibuke Manuchida, the Missibuke Manuchida, the Midamakalo kind of heavy away. Adogin Matungina, Adomna, the Midafavon, Kandi Havamatanda, Aquina Kuti, Muka Maying, Missika Yang, the Anga Unadrika Mamangse, Abidi, Anga Unaramda Shida, Afapota Kara Hajila Gadi, kind of Masada Pakatsavadi, Kani Yang Nadeva. Maramaduna Haitari, Adubo, Aquina, the meal of Makanda Diati, I Polkado, Anganse, Tunda, Afo Uhening Bungatanatari, Mama passing a my massaging, a favori Uhening Bungatane, Aduna, a favonamit, a favotava, Yang Haitare, Aduna Sekabanami, Amadum, Kanbada, Yamna Pagaduribini, Garima Lake, Yuma Masage, Dukana Masangage, Taba Mahoge. Laidana, Sugumba, Gayada, Saikaban Messe Kanbayai, Aduna Piden Tiger in a Saikaban Messe, Ninkokaba, Lebakopa, in Zagisa, Nimi Ahomasia, Saikaban Haidana Swine, Tamzarange, Adugaluina, Aina, Bidosun Tagasar Pasida, Taban Sumpan Banina, Dead Sukraga, Habi on Harpoico. Although Piden Tiger no Mopamase, January 19th, Monday the Ginigo, and minor on Pamba Hove this year, and the Liba Monday Haitare, Masigi Monday Sedum Saikabasutare. Angang Skun Kab, Swayambadum Honagadorimico, a Fabadum way Haitare, Adona Saikaban Misse, Monday, Tuesday, Wednesday, she owns in Matangisina, Tanaba. Tanabun Misse, Aquina Tawaipan, the Ziba, Biba, Natraka Lokshinba, Kia Tonati, Nimor Panda Kia Changnati. Later, Sugumakara Layetare, Adugalam Arapasato, Topoduskitan, Section Bakramatovtai, Adona Tanabun Misse, Aquina Su Kangimba Matovtai, Pine Tago in a Tanabun Misse, Leva Popa Numina, see Tanabunamini, Tuesday. Adona. See Matang Sida, Tuesday say, Seka with the Shaure, Tana with the Shaure, Aduna Anirak Sumay Yarbanina, of a boy with a pot of boy that have some Nabayawe. Aduna, Sida Hijaning with the Akanga Hazing, later Sugumba Mayamson, Hibir, Begum Matungina, Tana with the Yakibanumi, Seka with the Yaramba Taragadi, Hatta Bigidos,
loima ko e haidana samain hairameba haibidi afaboromda ole haibani ko percentage yang akhum batamda phattabadigi afabana hel haibagumne samsamna ado leba pupase afaboromda dum singdoine ado waina haijaningba tangai fadaba thabak thorom haitare adugumbada tohoni aduga tanaba taraga yamna aruba thabak thorom haitare ba haibadi sindosu yaba namit onthosu yaba oiba taragadi tawdabana dum phaiba aduba tawdaba sungya mang yadraba leba puponomi sida adui taragadi kasu kaideba dusudum Saikabasu taiko haibaduma layeba aduga sindopu yaba haibadi numise Tuesday tawgadabase ay Wednesday de tawbusu yaba oiba taragadi ontho onjin yaba oiba taragadi tawgadabus thabakto adugi matungina onthopugasu kaideba haibadi tanaba ama sum yalaga lebi kitang nuaitedana aduga tawdaba sungya ama yadabo lawdaba sungya ama yadraba Tuesday numise adui taragadi kasu kaide haidan sumai thamge haibadi saikabasu dum yawrameba afabadum piri haitare phattabigi dosto kokani haibam hairameba aduna niko mathang nisina thasi maike ase Fairen tha yoina nongchup thasi maike gi matangda khara thamjaramge madudi lamtu chathok chasin cha san puthok pusin yum kai hongtok hongjin amadi yum jatra hunba ko matamda u inbana singba punumak thana siba maike asomda tawnade habidi fatte aduna Fairen tha yoina thana siba maike ase nongchup niko somna kanje fatte haiduni ko hojaina haije khribu singdo mathangi thamjagadoriba sina mangmai chakpa thaban se yamna maroiba thabani madudi hairiba thaban sida aphaba thabos ki akana tawna de tare anga unagadaba leirasu semdok sinjin jaboi targade sigi thaban sida tahan bidaba maduni ko aduga nahundari tawgusu turi iriseli adiga angang larik tamba hoboi bitarga sumai chaganti kan sumai piriba aduna thabak thoram aphaba thabak thoram tawgadaba aduga moi targade eto yesim jagadaba itarde sigi thaban sida tahan bidaba aduni ko adu angang se sida hayu thaban sida undaba targade anga se masing mari khar kanba aduga oigalli kan hayaba ko aduna ne yamna luba hitare aduga hariba thaban sida hong khongdong yawrga su mot kya sana daba aduga makhara dum lai kan smaina pirameba aduna ni mangmai chakpa thaban se yamna luba thaban ni haidana ina sum panjaba ne tare Fairen tha yoina mangmai chakpa thaban se mari ni panba amasung taraga mapan ni panba hariba thaban ani se mangmai chakpa thaban neba do hariba thaban ani se masi date haitar ko date toitari January date 22 da ama February date 5 ta ama ani sini ko hariba thaban ani sini ado modom na aige ngasigi video biriba sinok sing haitare channel asina leptana tha khading sumai sum thaga zarpase yengdogi ngaiduna leba ay subscriber mayam ama lay habsa ay adum khangjai ay comment da mayam piri haitare video topada aduna ngaiduna leba adugi khanjarga video sila khotchabane aduga haichaning ba mana aina thamjariba sing ase adom na maru oi haidana khanjaba oi targadi adom gi diary dani khangde adom gi calendar dani khangde aina pijariba numit chaika bigi numit tanabagi numit ko aduga thasi maike loinana akhoigi makmai chakpa thaban je ani ni pi ani se ain hoji haijari do January date 22 ama February date 5 ama siani se tara ko nebu ko taraga mapani pan ba maga mari ni pan ba maga Fairen ge ado hairiba singa se akhoina no toksan ba adum kanagani ko aduga mathangi aina thamjaga dori pse masi chahideba chelhideba gi matangda thamjarke chahideba se Fairen tha yoina phaija amasung yempat hariba ani se chahideba chinjak ni haidan haibirami chilhaideba lei da chanare ase chilhaidi haidan haibirami sigi matangda I kari gum khasum thamjage akhoi gi ahallaman singna thaini ipai posing nai tare makhoina chahideba chilhaideba haidan khar thambirami se masi sum yengubu matamda kitang nainarubu matamda chahideba chinjak se matamga chanadaba haibidi magi matam nattaba chinjak adugum se ayambo oigali aduga mai matamduda hauwa mai matamduda satpa oiro adugum siti adum sijinabada dum kai thoina kaideba matam helaba chinjak akhoin chabla poison oidana adige matam helaba por akhoina manam chenba por expiry oiba gan hainadidana pot toi targa isam samna yamna makul lei ko se sigi thambiram se akhoina chana chinjak se matam helaga di mai manam chelaktana phatabu oi magi matam haibam leidi aina thongiba ngasigi chakse horenung dawa bukti sawda dum khar phane nualaga di kitang nuai te tana mahu se leba leik myam chela eba aduga samanana perfume oiro moiro magi su belit ama loi leyo belit ama mam loina lei hai tare pa belit te doga de phatte da isam sang adugum bani ko
ahal lamansing ipa ipusing thambiramibase yamna maru oibjane kitang naineru matamda chahireba sinjak si thambirame matamga chanadaba matam oidaba adugumba sinjak haitare adugum oigalle aduga leida su haitare leisi manam chele cheleidaba lei haidan ka haibirame andagi oina sanare isini sanare se dum khaldirum sale adubu saliba sanare se meratha waxing tha sai sida phajana satpane adubu hojikti lochal abane sisu oiba haidana thamjabana yam khanghaiba nasadeko mathangi ina thamjagadori bise masina ketu lekhun changba aduga laisa leba ani se pige ko ketu lekhun changbada thaban ani ni aduga laisa lebada thaban amani ko tha amamni pidese ado Fairen tha yoina ketu lekhun changbase tara ni panba tara ga mathoi ni panba hairiba thaban ani se pirami laisa lebase kunga manga ni panba se pirami ko ketu lekhun changba laisa lebase masigi thaban singche kari kari no haiba mutamna masi yawna maru oibane ba afaina maliam leipak se masi tawhaidaba numit ne ba hairiba thaban sing asida yum sabagi jatra urep hunba yumbi mokhong jungnaba ukhul tawba ukhri khongban tawba leipak tawba amade jatra tawduna lamtu chathok khotokpana singba ketu lekhun changba thaban singda tawhaide si laisa leba su samane ko dum laisa leba su dum pukhri tawwa lepak tawba yade tawhaide haidana amsang chapagi adugum jatra tawbu khoppa haiba se tawhaide haidana hairame aduna sigum sisu khangjimba khar kanai haidana ai video ne lokhachabani madudi ketu lekhun changma se tara ni panba amasum tara ga mathoi ni panba ani asi oire laisa lebana kunga mangani panba maruina lepak tawbu sini ko pukhri tawbu gumba adegi jum jatra hundigi urep jungbu khoppa sugumba leidra sigum se kya fatte tawgunu haidana smai haibirame masini channel sina tha kodingi letana thaga sarpa video singi manungda Fairen tha gisu mayamge khalaga thaga sabani aige subscriber aige viewers singna Fairen tha yaw kadore Fairen tha ge oina su thaga pir o haidana haibireba haire ibasingja mamange Fairen tha ge video do sodum comment pire ni ko 2026 ke Fairen tha ge oina thagalo o haidana haibireba aduna video se lokochabani aina sigumba tha gi sum thagalo fisida tha ma loir kada tha ma hor kodo male ni habse ayam bai khangnabani aduna chi letana thaga charpana haidana haijari loina na ngasi ge video sibu hobodigi loibu phawba yengberiba sinau singbu channel asina haininga litana thaga phongdokchari matang swaida ngasi ge video asi loisinjarage kangleipa imana yai fare